Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Gdy niebo sławi Twoje wyniesienie, także i ziemia niech wielbi Cię pieśnią. Dziewico święta, Matko Jezusowa, niepokalana. O, jak szczęśliwy cały naród polski, który Cię słusznie nazywa królową i dowodami wielkiej swej miłości hołdy Ci składa. Gdy łzy wylewa pod brzemieniem cierpień, wznosi swe modły z ufnością ku Tobie, a Ty odwracasz złość i strzały wroga własną potęgą. Przewodnia gwiazdo wśród nawałnic morza, wieża obronna przed wrogów napadem, oddanym Tobie synom polskiej ziemi, pośpiesz z pomocą. Niech będzie chwała Bogu w Trójcy Świętej, który Cię, Pani, uwiecznił koroną i w swej dobroci oddał w Twe władanie naszą Ojczyznę. Amen. Błogosławiona jesteś, Dziewico Maryjo, przez Boga Najwyższego więcej niż wszystkie niewiasty na ziemi. Chwalcie, słudzy Pańscy, chwalcie imię Pana. Niech imię Pana będzie błogosławione, teraz i na wieki, od wschodu aż do zachodu słońca. Niech będzie pochwalone imię Pana. Pan jest wywyższony ponad wszystkie ludy. Ponad niebiosa sięga Jego chwała. Kto jest jak nasz Pan Bóg, który mieszka w górze i w dół spogląda na niebo i na ziemię, podnosi z prochu nędzarza i dźwiga z gnoju ubogiego, by go posadzić wśród książąt swojego ludu. Tej, co była niepłodna, każe mieszkać w domu jako matce cieszącej się dziećmi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Błogosławiona jesteś, Dziewico Maryjo, przez Boga Najwyższego więcej niż wszystkie niewiasty na ziemi. Tyś chwałą Jeruzalem, Tyś weselem Izraela, Tyś wielką chlubą naszego narodu. Chwal, Jeruzalem, Pana, wysławiaj Twego Boga, Syjonie. Umacnia bowiem zawory bram Twoich i błogosławi synom Twoim w Tobie. Zapewnia pokój Twoim granicom i wyborną pszenicą Ciebie darzy. Zsyła na ziemię swoje polecenia, a szybko mknie Jego słowo. On pruszy śniegiem jak wełną i szron jak popiół rozsypuje. On grat rozrzuca jak okruchy chleba. Od Jego mrozu ścinają się wody. Posyła słowo i lód topnieje. Powieje wiatrem i rzeki płyną. Oznajmił swoje słowo Jakubowi, Izraelowi ustawy swe i wyroki. Nie uczynił tego dla innych narodów, nie oznajmił im swoich wyroków. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Tyś chwałą Jeruzalem, Tyś weselem Izraela, Tyś wielką chlubą naszego narodu. Pamięć o Tobie pozostanie aż na wieki w sercach ludzi wspominających moc Boga. Błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa. On napełnił nas wszelkim błogosławieństwem duchowym na wyżynach niebieskich w Chrystusie.
W Nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Z miłości przeznaczył nas dla siebie, jako przybranych synów przez Jezusa Chrystusa, według postanowienia swojej woli. Ku chwale majestatu swej łaski, którą nas obdarzył w umiłowanym. W Nim odkupienie mamy przez krew Jego, odpuszczenie grzechów według bogactwa Jego łaski. Szczodrze ją na nas wylał w postaci wszelkiej mądrości i zrozumienia, przez to, że nam oznajmił tajemnicę swej woli, według swojego postanowienia, które przedtem w Nim powziął, dla dokonania pełni czasów. Aby wszystko zjednoczyć na nowo w Chrystusie, jako głowie, to, co jest w niebiosach i to, co jest na ziemi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pamięć o Tobie pozostanie aż na wieki w sercach ludzi wspominających moc Boga. Stanie się na końcu czasów, że góra świątyni Pana stanie mocno na wierzchu gór i wystrzeli ponad pagórki. Wszystkie narody do niej popłyną, mnogie ludy pójdą i rzekną: chodźcie, wstąpimy na górę Pana, do świątyni Boga Jakuba. Niech nas nauczy dróg swoich, byśmy kroczyli Jego ścieżkami. Spraw, abyśmy Cię chwalili, Panno Święta. Daj nam moc przeciw Twoim nieprzyjaciołom. Spraw, abyśmy Cię chwalili, Panno Święta. Daj nam moc przeciw Twoim nieprzyjaciołom. Naucz nas kroczyć Twoimi ścieżkami. Daj nam moc przeciw Twoim nieprzyjaciołom. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Spraw, abyśmy Cię chwalili, Panno Święta. Daj nam moc przeciw Twoim nieprzyjaciołom. Do Ciebie wołaliśmy, Święta Boża Rodzicielko, i przez Ciebie otrzymaliśmy pomoc od Pana. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Do Ciebie wołaliśmy, Święta Boża Rodzicielko, i przez Ciebie otrzymaliśmy pomoc od Pana. Uwielbiajmy Boga, Ojca Wszechmogącego, który postanowił, aby wszystkie pokolenia czciły Maryję, Matkę Jego Syna. Zanośmy do Niego pokorne błagania. Przez wstawiennictwo Maryi wysłuchaj nas, Panie. Panie, Ty ustanowiłeś Maryję Matką Miłosierdzia. Daj, aby ci, którzy znajdują się w niebezpieczeństwie, doznali jej macierzyńskiej miłości. Przez wstawiennictwo Maryi wysłuchaj nas, Panie.
Ty zechciałeś, aby Maryja była matką rodziny w domu Jezusa i Józefa. Spraw za jej wstawiennictwem, aby wszystkie matki strzegły miłości i świętości swoich rodzin. Przez wstawiennictwo Maryi wysłuchaj nas, Panie. Ty nam dałeś Maryję jako królową naszej ojczyzny. Spraw, abyśmy jak ona dochowali Ci wierności. Przez wstawiennictwo Maryi wysłuchaj nas, Panie. Ty nam dałeś Maryję za matkę. Przez jej wstawiennictwo ześlij zdrowie chorym, pociechę strapionym, przebaczenie grzesznym. Wszystkim ludziom udziel pokoju i zbawienia. Przez wstawiennictwo Maryi wysłuchaj nas, Panie. Ty sprawiłeś, że Maryja gorliwie słuchała Twego słowa i była Twoją wierną służebnicą. Spraw za jej przyczyną, abyśmy byli sługami i uczniami Twojego Syna. Przez wstawiennictwo Maryi wysłuchaj nas, Panie. Ty ukoronowałeś Maryję na Królową Niebios. Spraw, aby zmarli radowali się na wieki w Twoim Królestwie, razem ze świętymi. Przez wstawiennictwo Maryi wysłuchaj nas, Panie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący i miłosierny Boże, Ty dałeś narodowi polskiemu w Najświętszej Maryi Pannie przedziwną moc i obronę, a jej święty obraz jasnogórski wsławiłeś niezwykłą czcią wiernych. Spraw łaskawie, abyśmy na ziemi z zapałem walczyli w obronie wiary, a w niebie wysławiali Twoje zwycięstwo. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.